Ini ada apa ini pagi-pagi gedembrang-gedembreng di kampung orang? Lu nggak ngelihat tuan rumah gua lagi ada acara? Bang, dengan ucapan bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada tiga faktor yang tidak wajib menjawab salam saya. Yang pertama non muslim, yang kedua orang gagu, yang ketiga orang budek. Jadi saya ucapin sekali lagi bang ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, tinggi-tinggi si pohon tomat, lebar-lebar si daun jati. Maksudnya? Saya rombongan sama pengantin sunat datang kemari, mohon diterima dengan senang hati. Waduh. Kalau abang makan buah kenari jangan ditelan abang biji-bijinya. Betul. Abang nggak salah punya niatan datang kemari. Saya tuan rumah mau tahu maksud hajat. Oh, abang pengen tahu hajatnya? Pasti. Hah? Bang, burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Maksudnya? Lantaran saya datang kemari ditangkap bawa pengantin yang udah ada di hati. Waduh. Pengantin sunat cucu gua. Oh, cucunya itu. Iya. Gimana, boleh saya masuk? Ini begini. Kenapa? Menurut budaya Betawi, orang kampung belakang roman-romannya belum boleh. Belum boleh. Belum boleh. Alasannya? Abang orang Betawi. Iya. Lantaran abang orang Betawi, bang, buaya mencari makan pergi melantai di waktu pagi. Betul. Budaya bang harus kita pertahankan, kalau bukan kita mau siapa lagi? Betul. Udah nggak salah. Bang. Iya. Gua ke Tanah Abang beli cerutu, gua ada 5 banyak cabangnya. Maksudnya bang? Kalau memang permintaan abang begitu, nih saya terima bang. Apa tantangannya? Woi deh. Terima dia menantang. Gua pengen tahu ada bos RDR, bos Kembang nih hari ini. Ada ya di belakang. Ada. Udah siapin? Jeroan, jeroan. Ini begini aja. Saya ikan petutuk matinya ketusuk dalam kuali kudu masaknya. Nih gua punya rombongan palang pintu nggak ngizinin lu masuk sebelum siapin semua persyaratan. Oh, belum terima syaratnya. Iya. Apa syaratnya bang? Kuda lumping dari Tangerang, kedipin mata cari menantu. Yeah. Pasang mata kuping biar terang, hadapin jago gua satu persatu. Oh, jadi hadapin satu persatu. Satu persatu, Bang. Bang, berapa calon kali Palembang gua berani tebar jalannya? Berapa banyak ilmu lu di pinggang? Nih gua bakal jadi timpalnya, lu tahu? Oh, kongnya mau jadi timpalnya. Lah, gua diserak makan. Cucu gua belain sampai kapan juga? Cucunya. Udah suruh masuk aja lagi. Nih, mau apa lu? Ayo. Ayo, bantu. Gua diserang. Ayo, mau apa? Gua mau lu berduain bertigain, gua lawan terus ini hari mah. Kenapa? Kayak terbang nih. Udah begini aja. Undur-undur jalannya mundur, naruh belati di tengah sawah. Ini hari lu berdua kalau sayang nyawa mundur, daripada harus mati di dampal tangan gua. Waduh, kita mundur. Lah? Nggak segampang itu. Oh, nggak segampang itu. Siapa lu punya nama? Nih, si Bendot. Udah ada duanya, lo tahu. Bukan si Gaper lu. Dulu, sekarang beda. Bendot. Iya. Lu kenalin si Bundar anak Lembong. Iya. Siang malam tidurnya di gerbong. Iya. Bicara di depan gua jangan terlalu sombong, maju sedikit perut gua bikin bolong. Oh, perut gua mau dibikin bolong. Bang, golok si Bendot dari Cisuat ditaruh di atas peti diket sama kawan. Ngomong di depan gua jangan kuat-kuat. Kalau gua bunuh mati di sini besok pagi nggak ada yang nyelawat. Lu orang bukan dari sini. Nggak ada yang nyelawat. Mau apa lo? Nggak ada yang nyelawat. Nyelawat, buang mayat lu. Kalau lu beli kelapa gading, tolong pilihin yang baru metik. Ini sekarang abang gua tanding-tanding, ntar lu kalau gua masukin ke dalam plastik. Gua bungkus. Setan. Kompak-kompak air di laut. Lobang ngelindung gua pancingin. Maksudnya? Kalau gua lagi ngomong jangan coba-coba nyaut. Ntar lobang hidung lu bakal gua kencingin. Lu pantun sial. Mau apa lu, ayo. Lah gua mau tukang pantun, apa gua lawan terus? Benar? Iya. Si tukang beromong kayu uliran. Waduh. Tukang ngahar rodanya 3. Gini hari kalau ngomong udah punya pikiran, nih ntar pinggangnya ke batu 3. Buset. Bang, tanya nyapu. Sama aja bang, tanah lapang jalannya lega. Adakah Bahar rodanya tiga. Ini hari di depan gua jangan banyak laga. Nih gelang Bahar nyeplos tiga. Waduh, gelang Bahar. Ini batu cincin ini mah. Nah ini gua punya gelang Bahar. Ya. Adepin, jotos kalau perlu. Siapa lu punya nama? Aduh. Lu pengen tahu nama gua? Siapa nama lo? Nih si Bonet. Si Bonen. Iya. Apa artinya Si Bonen? Bonen kalau malam bobonya sambil nenek. Bang, Woi. jalan-jalan ke pasar Rebo. Jangan lupa beli kado. Yang begini dibilang jago mendingan suruh pulang ngangon kebo. Buset. Jago sama kebo. Lawan. Jasa. Kita dia berantem baru. Siapa nama? Gua, si Ramdhani. Oh, Ramdhani. Ramdhani. Ada apa? Tangan kiri pegang kita. Nih, tangan kanan pegang tikulan. Iya. Ini hari jangan banyak cerita. Putih saya punya pukulan. Itu dari golongan gua. Tuh, dari anak gua. Nih kalau caranya begini gua pantunin. Ikan mujair dari Palu, bibir doer karena boesan. Orang sini kalau mau nyawer gak usah malu-malu. Kalau udah banyak bini buat bayar yayasan. Yayasan lagi aja gak kebagian kita. Baju hitam, celana hitam. Iya. Naruh kopi di atas teko. Terus ini hari diundang sama si Gapel suruh berantem. Dari saweran buat beli rokok. Tenang aja, ini baru yang biru-biru sama yang coklat-coklat. Iya. Habis ini yang merah-merah. Kepean. Enggak, orang men. Bibinya belum. Oh, iya. Iya. Masih ada. Itu baju gua rumahnya itu. Ayo lawan, hancurkan Majapahit. Iya. Gua lagi bengong. Lu gua suruh ngadu. Oh ngadu. Nih, gua kata ngapain di sini? Bang, pengabung aja. Habis makan gua. Ya. Udah dipantunin, disuruh berantem nyari saweran. Siapa lu punya nama? Gua, Patron Deng. Pulang. Lah pulang. Nggak mau. Belum dibayar pulang. Ayo gua tungguin aja. Ya pukul. Oh, pukul. Oh, batang leher. Sepuas. Yes. Tuh. Bibinya tuh. Bibinya. Tuh hasil bibinya. Lu jangan malu-maluin. Dikeprak, dikeprak. Tuh. Iya. Itu tadi. Belum, apaan lu? Buset si Gaper habis makan ayam. Itu tai kotok. Tadi bibinya. Bibinya. Masih gocapan. Belum cingnya. Cingnya, engkongnya. Mana ya engkongnya? Buat, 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 sep, buat, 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 buat. Mana musiknya? Awas. Jangan meleng lu, meleng patah kaki. Ini ngambil pisnya yang di rumah Kak Pian yang tolongan nih. Di mana Kak? Di atas bukit. Di atas bukit ya. Oh, mungkin kalau aku tajam. Ayo, mungkin. Bang batok serempet gua. Buset, kawan. Batok yang bener aja lu. Begini. Iya. Udah gua nyangkat. Oh, dia. Ayo hancurkan Majapahit. Ayo. Kalah sih gua. Ya ini yang kecengan Semar, matiin. Ayo, gua belum kalah sih. Lah, ini hari kalau belum dapat 2 juta gua belum berhenti. Putus. Ngapain lu? Ngapain lu? Ayo, ayo. Emang masih ada gua? Oh, masih ada lu? Masih ada gua. Gua masih bertahan. Masih ada gua. Ada. Lawan. Mundur. Oh, tetap dong. Puas. Oh, aceh. Wah, kata gua musuh. Waduh, temen gua. Wah, ini. Iya, abang gua. Kelihatan orang ketua. Ketua. Tuh. Waduh. Abang gua. Tuh. Mundur. Coba ambil air panas di teko. Ambil air panas di teko, siapa yang panas? Lu ngapain lu? Panas teko. Lu minum. Oh, udah dia makan musik. Kering, kering. Gini. Gua tahu ini kampung lu sudah lalu banyak. Wah, wah. Wah, potong. Aduh, biar gua meleng juga hati-hati. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Kenapa Potong tadi. Coba, coba. Emang lupa tadi masuk. Tadi tadi angkat. Udah. Ini tabutan biji. Udah bulan lama. Ayo. Ayo. Wah, gua tahu lu mau mancing ke duit. Saya ditinggal apa rasanya? Saya ditinggal apa rasanya? Karena saya nggak mau turun. Saya ditinggal apa rasanya? Saya ditinggal apa rasanya? Karena saya nggak mau ini lagunya mau ikut kemana? Saya takut ada yang punya. Udah. Woi, gua harus tahu salah. Aduh. Iya. Dulu tuh. Nggak usah mandi lagi. Woi, tolol. No, nggak lagi no, ayo. Ayo buat mancing. Ini palang pintu tolol. Lah, mau palang pintu mau. Ayo. Ini palang pintu kesenian Betawi yang harus dilestariin. Nah, itu. Dulu. Mainnya beneran. Oh, sih jebuk. Jangan kasih ngaso. Jangan kasih ngaso, ayo. Ayo. Bos Kondes ada itu. Ya udah ada, gua akuin. Emang nih cucu lu punya engkong, emang permainannya emang bangun bagus. Dasar kau jawara. Jadi gue boleh masuk nih. Lah turunan masih susah. Betul. Iya. Ini begini aja Bang, sebagai budaya Betawi. Sebelumnya saya mohon maaf. Saya tutup dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.